Jadi sambil bebacaan, sambil merasakan pertolongan Allah. Di sanalah kita dapat surga di dalam hati. Kita, namun tidak baca kitab nitu, apalagi awak nang kasing guringan ini nah, sakit pinggang nah, kadada kisah tu pang, bilang tabalik aja mata ulun murid. Muntung bamamai aja kan. Tapi urang lah ingatakan tulungan Tuhan ini nah. Sakit, garing, kada guring, ya takawa aja beloco-loco, bakisah Ami dan sebagainya. Kalau Tuhan menolong, nang manolong ni Allah. Ya kan nang manolong ni misalnya ada bedok, kada sabarapa, jin pang. Ni Allah nang manolong, Allah, illa billah, la haula wala quwata illa billah. Kada gampangan al-ali al-azim. Ulang. Maka dikata ini khitab taklif, artinya suruhan Tuhan tah nang wajib digawi. Kedua, menentukan sabab atau syarat atau mani. Ini bahasa urang usul fikih. Maka itu dikata khitabul wad'i, yakni ditaruh oleh Allah Ta'ala akan hukum itu. Tuhan nang manaruh hukum itu, ya kan, ini halal, ini haram, ini sah, ini batal. Tuhan nang manaruhnya itu. Maka terbahagi hukum syarak dengan dua makna di atas ini tadi, atas tujuh bahagian yang tersebut di bawah ini. Nang tujuh ini hukum syariat, nang maandaknya Allah. Napa? Pertama, wajib pada syariat, bukan wajib pada akal. Wajib pada syariat artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan dapat dosa jika ditinggalakannya adanya. Contoh, duduk di majelis ilmu agama hukumnya wajib pada syariat. Bapahala nang duduk di sana, badosa nang kada umpat datang. Jadi lamun ikam datang hari ini, ikam bapahala. Anak ikam lawan minantu ikam lawan ipar marwai ikam kada hadir, inya badosa. Gurunya hadir, bapahala. Mintuha sidin lawan ipar kada umpat datang, badosa. Itu nang parak-parak aja misalnya, contohnya, jadi nyaman tahu siapa nang bapahala, siapa nang badosa di rumah tangga. Nah. Nang kadua, hukum syariat diberi nama sunat. Artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan tiada dapat dosa jika ditinggalkannya, seperti bersodakoh nang sunat. Ya kan? Apabila kita bersodakoh nang sunat, maka kita dapat pahala. Apabila kita kada bersodakoh nang sunat, kada dapat dosa jua. Paham kah? Nah, itu. Nang katiga, haram, artinya barang yang dapat dosa jika dikerjakannya, seperti riba tadi, rentan, bunga, badusta tadi, nyalahi janji tadi. Dan dapat pahala jika ditinggalkannya. Lamun urangnya kada wani badusta, kada wani manyalahi janji, kada wani mangarjaakan rentan dan bunga, samata-mata karena takutan lawan Allah Ta'ala, maka nang maninggalakan nang haram karena Allah itu dapat pahala. Tapi nang banyak dare urang maninggalakan nang haram bukan karena Allah. Kanapa nyawa jadi kada umpat lagi, jar? Badadu. Nah, pamintuha unda sarik banar. Jadi ngarannya maninggalakan badadu, takutan lawan mintuha. Iya nang ujar si Kamar, nang palawak itu, Kamar nang tukang lawak. Takwa, mangarja perintah Allah dan menjauhi suruhan, apa, mangarja suruhnya dan menjauhi larangannya. Jangan seperti orang sekarang, jarnya. Takwa, takut sama mertua. Wahini urang-urang nang penceramah-penceramah tu bisa berataan, palawak jadi penceramah wahini. Nah, kada gampangan. Dakwah di dalam joget. Nah, kalau sudah berdakwah sambil berjoget, Itu ngarannya ulama dajjal. Mbah inya badakwah sambil no. Nang mandangarakannya no, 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 no. Nah, itu dajjal baikung bujur-bujur nih, Pak. Mun urang katuju lawan dajjal, bubuhan dajjal ngarannya. Itu panyabab sagala macam nang tanah longsor, tanah longor, tanah macam-macam. Samunyaan maksiat dan dosa adalah panyababnya. Dangar jua kabarataan, maksiat dan dosa panyabab dari sagala bala musibah. Siapa nang mangarjaakan dosa, dia panyabab musibah turun di nagara sini. Napa aja nang dosanya nang dikarjanya. Tambah banyak nang maraja maksiat, tambah banyak musibah. Kada gampangan. Menurut kabar jamaah tadi ada telepon. Telepon ada dari Jakarta. Berapa ribu kah jar jamaah kita nang talantar di lapangan Saudi, kada kawa masuk ka Madinah, lurung darat kada kawa, lurung atas kada kawa. Tadi ada telepon dari rumah tangga Wapres nang menelpon. Wapres akan tulak hari Arba. Sakulawargaan, bini, anak, cucu, uma tulak, kada gampang, labih 100. Dan sidin tulaknya nitu jadi tamu Allah, kada handak jadi tamu nagara. Sampai Presiden Makkah manyiapakan gasan Hamjahas sagala macam nang diparluakan, nang ngaran wakil presiden kada hakun. Aku lebih mamilih jadi tamu Allah daripada jadi tamu nagara, jar sidin. Hari Arba jar tulak sana. Pas musim dingin ini lah. Musim dingin banyak nang kaluar darah di hidung. Banyak nang kaluar darah di pore-pore, artinya luang-luang bulu ini nih. Banyak nang sasak bahinak. Banyak nang pulang darah baku, kadinginan darah baku. Jadi di Madinah sakian nang mati, di Makkah sakian nang kada hidup. Sama aja lah. Wukuf tahun ini Sanayan. Nah, kalau Sanayan tahun ini wukuf, menurut hitungan arwah Datu Haji Abdurrahman Tunggulirang, hitung lima, mulai Sanayan hitung lima. Itu tahun nang akan datang wukufnya itu. Coba deh Sanayan. Sanayan, Salasa, Arba, Kamis, Jumat. Jadi tahun 2004 Jumat tawukuf. Begitu pulang akan datang 2005, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Salasa. Salasa, Arba, Kamis, Jumat, Sabtu. Sabtu, Ahad, Senin, Salasa, Arba. Arba, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Ahad, Senin, Salasa, Arba, Kamis. Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Senin, Salasa, Arba, Kamis, Jumat pulang. Hitungan urang bahari. Urang bahari bahitung sikap-sikap. Arba Kamis sabulan jar. Arba Kamis sabulan. Ayo tiga Arba berapa? 15. Tiga Kamis 15. Berapa jadinya? Ya sabulan. Arba Kamis sabulan. Macam apa ikam? Arba Kamis, Jumahat tanggal 1 jar. Jumahat, Sabtu, Ahad tanggal 1. Urang bahari sikap banar mahisap urang bahari. Ingatakan lah ikam, jangan lupa lah ahli hisap semalam, ingat kisah ahli hisap. Pak Ismis belum mendangar lah. Ni kita cagarnya ari raya nang badaur pulang nih. Ada nang ari raya Salasa. Mantri Agama nang ngaran nagara ampunnya, nang Mantri Agama ni kan nagara. Kada mau inya sembarangan bapandar, kumpulakannya nang ahli-ahli. Musyawarah mengenai masalah isbat tanggal 1 Julhijjah hari apa jua dikumpulakannya nitu nang ahli-ahli falakiyah itu. Iya kah? Hanyar kena diumumakannya. bahwasanya hari raya jatuh pada hari anu, menurut putusan daripada ulama-ulama Islam nang ahli bidang situ. Makanya bungulan Menteri Agama. Jadi ujar Gus Dur, apabila hari raya Kamis, imamnya imam anu. Apabila Jumahat, imamnya Syafi'i. Nang bak raya tadi. Apabila hari Sabtu, imamnya Samudra. Ujar Gus Dur. Loco banar Gus Dur gitu. Jadi ini nang apabila hari raya hari Senayan, imamnya siapa kada tahu. Apabila Selasa, imamnya siapa kada tahu. Kita jangan ragu-ragu. Putusan daripada ulama se-Indonesia empat kali berturut-turut bahwa kita menurut apa nang diumumkan Menteri Agama, menghormat Menteri Agama. Ujarnya Menteri Agama hari anu, kita umpat barataan. Lamunnya salah, Menteri Agama nang menanggung dosanya. Tanyaman mintu dah. Daripada nang maitung-itung sorang, ada urang nang ahli itung, umur 80, ahli hisab. Tapi manyanyarik gawian, lawan bini sarik, lawan anak sarik. Umur 80 sudah. Jadi ujar nang anak, daripada kita disariki sidin, ujar nang cucu, inggih, baik kawinakan aja sudah abah nih. Jadi mun sidin sarik, bini sidin aja disariki, kita lepas. Bujur jua lah. Hah? Ya kalo? Nah, kawinakan ya. Tapi dipanderin lo, bah, kai. Nah, pian handak ulun kawinakan. Hanyar aja paham nyawa. Unda nang jadi pina bamamai-mamai ni kalu nitu nang iyanya. Kadada kawal hidup. Artinya kawal di waktu hidup. Tapi bah ai, tapi kaya nang mancariakan nang cucuk lawan pian jua umur 80 jua. Hiih, musti aja ah. Amun nang anum bagigi kena, ngalih urusannya. Sakali sajakartaan Pak Ismit ai mancariakan nang umur 80 kada dapat. Mati barataan. Pada lapur ya, anu bah ai, amu kaya kadada nang umur 80 mati barataan. Macam apa pian? Unda ni kan ahli hisab. Cariakan nang umur 24 ikung, 20 kali 4 berapa? Hah? 80 kalo? Nah, itu. Jadi urang ahli hisab kaya itunya bisa bapintar-pintar kaya itu tuh, Bang. Kalau Nabi lain, fa in ghumma alaikum fa akmilu apa iddata Sya'ban 30. Apabila bulan timbul tapi kada kawa dilihat oleh mata telanjang, wajib 30 Sya'ban sampurnaakan. Kada nang mintu tah, apabila timbul bulan biar kada dilihat, asi, kada mau. Model nang tadi jua, bapadah ada aja kada asi ja ami, unda handak mangacak dulu. Kan lamun tu ragu-ragu kalo, sekira yakin, nah, nang sabutingnya ada kalo kisah, supaya yakin semalam. Urang bajalan malam, Pak Ismit ai. Malamnya salau, salau. Malamnya salau, salau. Jadi kada tapi tarang bulan. Bajalan, sakali di hadapan ada satuyuk. Ragu-ragu di hati. Nangapa ini? Tahi kah, kada kah? Supaya jangan ragu-ragu, diculit lawan tangan. Baculit lawan tangan, diandak ka ilat. Yakin tahi jua. Sakalinya katahuan urang banyak manculit tahi. Makan, lo baucap ai indah supan. Untung kada tajajak. Untung kada tajajak tapi tamakan. Coba bapikir-pikir, lamunnya tajajak kan dibasuh kawa aja, lamun tamakan ni dimapa lagi? Untung ja. Ada harapan untung kita makan. Nah, jadi dasarnya maninggalakan nang haram karena takutan lawan Tuhan, bukan apa-apa, kada. Kanapa nyawa ja jadi ampih sudah ka Pal berapa? 18 kan itu? Hah? Pembatuan kah? Kenapa jadi ampih? Unda sudah tuha. Kan karena tuha, karena tuha. Ada di sini kada karena takut pada Allah. Nang dapat pahala tah meninggalakan dosa semata-mata dorongan takutan lawan Allah. Dimapa handak takutan lawan Allah? Lamun kita kada tahu di Allah, kada mangaji ma'rifat, macam apa handak takut? Makruh, ini nang keempat. Barang yang tiada dapat dosa jika dikerjakannya, tapi dibenci oleh Allah, dan dapat pahala jika ditinggalkannya, tapi dengan karena Allah Ta'ala. Nah itu, ya kan? Jadi, wa fa'ilul makruhi la yu'adzabu. Urang nang mangarjana makruh kada disiksa. Jadi jangan membicarakan. Ada urang misalnya makan acan, jangan dibicarakan. Bah, tu makruh jar. Makruh jar. Kada usah, inya kada disiksa Tuhan jua. Urang nang mangarja makruh kada disiksa Tuhan. Paham lah? Hah? Acan. Tahu lo acan? Nah. Baunya aja gini, mun ada di higa sini nang mambanam, nang di langgar sini salismaan barataan. Mubah artinya harus, maka syarak, pada syarak, yaitu barang yang tiada dapat pahala jika dikerjakannya atau ditinggalkannya, dan tiada dosa jika dikerjakannya atau ditinggalkannya adanya. Ini setiap barang nang hukumnya harus, mangarja lawan meninggalakan kadada rugi, kadada untungnya, sama aja. Ya kan? Sama aja, harus aja. Harus nang bahasa kita lah, namun harus bahasa pemerintah, wajib dah, harus, ya, artinya mesti digawi. Sahih artinya barang yang ada lengkap padanya segala syaratnya dan segala rukunnya adanya. Nah, seperti urang adalah mengaji lawan guru, ini masalah agama. Nah, itu. Syaratnya dan rukunnya mengaji itu yaitu baadab lawan paguruan. Itu aja tersudah nang karingkasannya, baadab lawan paguruan tu baadab. Baadab lawan paguruan tu baadab. Nang kabanyakannya urang kada alim karena syaratnya, rukunnya, atau adabnya ketinggalan. Ketinggalan adab. Ya kahandak belayar, bapadah dulu. Salah bapadah aja, minta izin. Minta izin dulu, handak belayar tu minta izin dulu. Itu adabnya. Ini sampat paguruan mencari, mana si anu jar. Sebulan sudah kada melihat. Ah, pian kada tahu kah jar. Iya, menjadi betakon. Napa garang? Inya kawin pulang. Itu kah. Dah. Banyak daur bini nang ada. Nang ada ada daur. Kamana bukahnya? Kaya guru. Jadi jar guru, nyawa nini menambah repot unda. Bah takana nang nyamannya. Utuh Longor, nyawa sarongonan. Nah, itu nang jadi kada alim tanang itu. Ya katidak kan pelajaran ini sama, beimbai berataan, jamnya sama, loconya sama. Kanapa jadi nang alimnya bapalih? Karena adab kada dilaksanakan. Batil artinya barang yang kurang syaratnya atau kurang rukunnya, seperti sumbahyang kada batumakninah, atawa seperti membaca Fatihah tapi kahada batajwid. Nah, kurang syarat atau kurang rukun lah, jadinya kada sah. Labihan pang, labihan kada sah jua. Ini kan masalahnya kurang lah. Labihan sama ya. Hah? Ada kalu jar kisah sarawin kamatian mintuha. Suruh urang inya nyumbahyangakan mintuha kalu tah. Bah nang lain aja jar. Suruh repot. Ujar nang lain, aku kada, ikam nang afdol sebab parak minantu sidin. Ayu ai, maju ai, jar nang lainnya sudah. Maratakan sap barataan. Halas, jar nang lain, hanya tuntung sarusa. Napa ada sarawin mulai ya. Allahu Akbar, baca Fatihah. Baca Fatihah, baca ayat. Pas tuntung baca ayat, ruku. Daur makmum barataan. Kanapa baayat, kanapa ruku, iktidal, sujud. Dua rakaatnya sampai batahiyat. Ujar nang lain, kanapa nyawa rawin? Jadi kaya ini urang nyambayangakan urang mati kan kada kaya itu. Angkat takbir ja ampat kali, doa, Fatihah, salawat, doa dua kali ya kalo. Nang katiga kaampat ini kanapa jadi baayat? Nah, ini kan istimewa, ini mintuha unda. Bungul jua. Itu labihan ngarannya. Kalu ya batakun kena jar, di sini kan bacaannya kurang syarat, kurang rukun, mun labihan pang batal jua. Napa misalnya? Ya nang sarawin tu. Labihan ngarannya. Baayat, baruku, baitidal. Nyambayangakan mintuha mati. Artinya napa? Rugi bisi minantu nang bungul. Sorang mintuha mati, minantu kada umpat nyambayangakan. Am, maka kam manyesal. Urang mamilih minantu nang sanggup mamandii, mangapan, manyambahyangakan, manalakinakan, mantahlilakan lawan mintuha itu nang dipilih. Kaya Guru Usup. Mun takana sugih banar aja. Sakali disuruh nyambayangakan mintuha baayat, baruku, baitidal. Bah, sakit pada kayap. Banyaknya pondokan nang alim-alim. Nah, ini payu pondokan cairnya nih. Bisa batuha acil gitu nih. Ai baanum tuh. Sian. Aja pondokan ikam sabar-sabar aja. Paling tahun ini kan kalambu buruk, tahun dudi hancur lalu. Handak kawin, nukar kitab aja gin bautang. Sian pondokan. Hukum adi. Nah, artinya hukum adat yaitu menetapkan sesuatu barang bagi suatu barang atau menafikan sesuatu barang pada suatu barang dengan lantaran baulang-ulang serta soh bersalahan dan juga dengan tiada memberi bekas salah satu itu pada yang lain. Jadi nang ngaran hukum adat menetapkan sesuatu kepada sesuatu nang lain atau manapiakan sesuatu kepada sesuatu yang lain. Sababnya bisa diulang-ulang, bisa dicoba dua kali, tapi bisa basasalahan dan andai kata kada basalahan, itu bukan sesuatu itu nang memberi bekas. Kita ambil contoh sebuting. Lapar. Lalu dibawa makan, hilang si lapar tadi. Sekali sudah. Lapar pulang. Bawa makan, hilang pulang. Nah, menurut hukum adat, setiap urang lapar dibawa makan, hilang laparnya. Menurut adat. Tapi bukan si nasi nang mahilangakan lapar. Inya kada memberi bekas jua nasi nitu. Tahu kata? Nah, itu nang dijaga nininya lah. Nang dijaga, jar, kanyang parut unda aja, dua piring pang. Jaka sapiring aja, unda kada kanyang. Ham, kalu nasi nang dua piring nitu nang marusak itikat. Nang jadi rusak itikat, kalau sapiring nasi nitu nang manganyangi, padahal inya kada mambari bakas. Dan bisa aja basalahan, urang kada makan, kada lapar. Nang makan aja kasingkanyangan ada jua. Basahabat napa? Naga. Itu misalnya ajalah makan. Nang kadua obat, dara. Obat biasa apabila urang misalnya sakit kepala, Dimakani Panadol. Baik, misalnya sakit pulang kapala, makani Panadol, baik pulang. Nah, dua kali dicoba sudah. Ya kah? Menurut hukum adat, pabila kapala sakit, makani Panadol, baik. Tapi bukan si Panadol nang mambaikakan. Allah jua, cuma adat banar aja. Dan bisa kada baobatan baik. Bisa jua dimakani Panadol, bebangat sakitnya. Nah, itu ngarannya gin adat. Nah, jadi pabila ikam tahu nang ngaran adat, nang kaya itulah sudah adat. Nang ngaran adat dah kaya itu. Adatnya banar aja. Pabila baheraan, lalu baras disanga bakakaringan aja. Disanga karing-karing barasnya tuh, jangan baminyak manyanganya. Imbah itu hanyar ditutuk, tutuk, tutuk, tutuk. Lalu di apanya, di anu lawan sapu tangan tadi, ditapis, buati gula. Iya banar kupi kalu, tapi harum. Kinumakan nang biasa urang baheraan, kananak kah urang tuha kah. Ampih baheraannya, kantal tahi. Itu menurut adat. Bukan si baras nitu kada. Tuhan jua nang mambaikakan. Bisa jua banyak dikinum itu bebangat baheraannya. Bisa jua. Ada jua pulang nang obatnya. Anu, kan gitu lang kan ada napa-napa itu. Aspirin, ya kalo. Ada napa-napa lagi nih. Ada nih, anu, Biargin, Novalgin, apa macam. Ada nih Biargin. Obatnya Biargin. Artinya dibiarakan aja. Mun ayam tagaring, kada usah disontek, ambilakan lading gin. Ranai. Han adat tadi pang, haus banar, kaya aku nah haus banar. Nya urang pabila panyakit gagal ginjal nang hausnya itu luar biasa. Luar biasa itu munnya marasa haus banar. Maka kada bulih maminum. Minum banyu waktu handak makan obat, minum.